сәлеметсіздер. Бүгінгі таңда біз транспортқа байланысты сөздерді үйренеміз. Transport, car, көлік, plane, ұшақ, train, поезд, ship, ship, бұл кеме, boat, қайық, van. Van дегеніміз ол қазіргі фургон, фургон, truck, КамАЗ, helicopter, helicopter, вертолет. Осымен видео аяқталады. Мынаны бір қайталап жіберейік. What's this? Бұл не? It's a boat. Бұл қайық. What are these? Мыналар нелер? They're cars. Олар көліктер, машиналар. Осымен мына жердегі барлық сұрақтарды диалог қылып сөйлеп шықсаңыз болады, тәжірибе жинап. Рахмет. Бүгінгі кезетке тіркеліп қойыңыз.